Yo, khwi ri, khwi ri toni kha kai. Ang khwi nangnai. Nangla, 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 ya, nangla, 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 ya. Masa, lu tang ya. Hello, good evening everyone and welcome back to my YouTube channel. So, haino haino no ani vlog lamsok phio. So, hope khayo no joto kaham kwrwng tongmani hinwi and ang bo kaham no. Tei bo jaga o cave thubui phaijak norok hin tongmani. So, tini wngkha norok thumbnail nuk saimani bai khena. Tini ang bor thang tong. Sorry, bor thanai tong. Actually, ang ta para o phaijak. Hwnkhe miyan phaio town ni. Tabo ang thangwi tongo. Mane thanai tongo ta. Wngkha ani yar songro. Ani yar masa nong do. Hwnkhe bongor thanai tongo ta. Nono phunukgano yar to already phai tongo bo. Hwnkhe bo yar nono phunuknai, no to ani yar nukya kho ani vlog o ang masa phano bono vlog rogo bono ang nai, mane bo vlog o bono ang shoot, mane bono ang vlog rogo bono titi saya kho ta bo yar nono phunukgano ta yar phai tongo bo. Bike o phai tongo. Hwnkhe bo yar ani yar sabo nono phunukgano do, hwnkhe bisi kok mwsaya. Yar phai dare malai sogani. Chalo yar phai dare malai. Ani, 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 mani rok. Ha? Ase, mani. Sob sele basai. Chini para o. Sharam aa gayi. Ni abi no khai hawo ha se nang mang liya. Oh, ha nang maya bag. Ba, oh, camera se khai tong le bo. Kumui. Hello guys. Hey, welcome back. See you again. Kumui. Ni kumui tem se bwrwi nai tongo to ang. Bono bwrwi mankha hwnkhe kai rinani. Bwrwi tong sabai di. We will meet again next time. Next time bo teisa mano ang malai tong vlog o, bono ang teisa vlog o nanai, next vlog o do, no nai tong di. Norok comment khai di, norok kumui nai muchung khai, norok comment khai sa do, hwnkhe ang teisa ani vlog o bono nanai. Iko omo wngkha chini Mongya kamini, oro Naibiya kami hinjago do, hwnkhe yango khai iko bachai bai achukgwi kok sai tonglaio, sarik ni jora ba. Hwnkhe yango khai iko thaisingo kumui se da bo papor dai tong. Oro hwnkhe ani bag, oro no ang manwi twlang thangsinai hinwi aswk manwi kwrwi bwla ani charger rok, brush rok simi se je nangma nangmani tei ani kaisa medicine amo tongo nang kaisa. Aswk no ta bo wngkha horni medicine kaisa tongo, hwnkhe kaisa t-shirt aswk tisinai, tamoni hwnkhe ang aswk kwbang khe riyok twlangwi thana muchungya, yango khe baisong kok se tonglaio. Iko tema sobai kha. Bothon phaisa. Bothon phai. Ye kya hai? Ha. Ako mai? Ha? Thanai tong. Bothon da bot titi khong nai tu thanai tong. Botol tija. Botol tija. Do. Gang to yar naisingjak. Yar phaikha hwnkhe thangsinai. Orno bachai song bo dokan tola o phaikha hwnkhe malai kosoi tongkha ta. Hwnkhe direct yar phaikha do, yar phai direct phunukha nongno yar phai direct thangsinai. So, tabuk hwnkhe yar phai tongo, call khaikha do bo, hwnkhe yar phai tongo hinwi sao. Lama sob khe bo, but swng tongo jaga siya hwnkhe, bo chini yango kom phai bwla bagwi. Yar ta phunukha do, yar phai tongo. Gang chosma thubui nakha, tamoni hwnkhe bike kan rok hwnkhe mokolo phone rok habo do, hwnkhe ani moto power ni no, no nang sajak. Yar phai tongo phunukha do. Iko phai tongo slow slow kai. Kisa swngna ko tamo slow slow wngkha ani swngna. Pa call khaijak tei ano call khai phikha na. Iko na de. Phaidi, phaidi, phai. Thai sam bike labo kakanda. Ani, ani, hello. Nokho paikha bike. Iya kasinai. Tangla boro ba. Ma mayo. Bahai digi ja. Tam nung tam sini lek lek ya. Ha? Tam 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 sik le. Koita ongkhor mani? Koita ongkhor sakare kon? 4:30 rogo. 4:30 ya, 4:30 ya. Te swkang na. Ang akhana oro naisingmani, ang oro sokpaimani. 20 minute rok kakhana naisingmani. Ang oro sokpaimani 30 minute, 25 minutes. Oh, dokhon di thasne. Mble do ne. Hindi kisa o duan kisa mani pain tang do ya. So, finally, tabuk hwnkhe phai sokbaikha Chakmaghat o. Tamoni hwnkhe ang thangyarok samani misti kisa twlangmani hwnwi, tamoni hwnkhe yak khaili khaili wngo hwnwi iko ang misti nakha. Misti kosom bai misti kuphur ja nakha ta. Tei ladu rok nana hwn tongo, nakha. Bisi kwbang to twlangya, kom no kisa twlangmano je borok bujiwi. Hwnkhe iko nabaikha. Iko finally nakha tabuk hwnkhe tebsa o jagani rwna laisinai ta yar bai. Iko Chakmaghat bazar. Pa oro phaiya balokha yang tei rogo Agartala thangwi simi centro laijago hwnkhe ba hapjakya Chakmaghat bazar rogo waisukphano. Mane agi je hama ta balokha abo 2-3 bosor age rok kubui se. Iko tabuk hwnkhe thangsinai yar bai tebsa. Tei kunu manwi to paichinai kwrwikha. Tabuk hwnkhe bike side khai thangsinai. Sariko hwnkhe tungya, thanda nung tongo hwnkhe. Abo khai manwi rok paibaikha. Tabuk thangsinai direct yarsong nogo. Iko mo khai Chakmaghat bridge. Yang twi no, iko yang straight thangkha hwnkhe no Montang rok thangmano ta. Hwnkhe yarsongni to yang di iko bo hwnkhe right side koi koinai hwnkhe Montang hwnkhe left side thano ta. Hwnkhe o saka o hwnkhe park tongo. Oro hwnkhe yar bai aswk din ni malaimani kok se thalkhe thalkhe ta. Thaichung to kok sana time no manliya, direct doima phaikha hwnkhe ba. Tabuk hwnkhe kok sawi thang tongo ta. So yango hwnkhe tabuk chwng kaisa manwi paina thang tongo. Yang phaising yar manwi paina pho. Yang ya iko yang ta suja thangma digi no Montang thango. Suja thangkha hwnkhe makha Chakmaghat park. Ta kaina phai manle sajimaya iko chicken se paina phai yar. Nokni bagwi ta nogo twlangna chicken iko. Oro thwi rijak hwnwi ang khe baire thang phaisio. Tabuk hwnkhe yar chicken ko nai tongo ta. Chicken pai tongo, sorry. Ga ang khe yango thwi rijak hwnwi tamoni hwnkhe ang to white shirt chumjak hwnkhe ba thwi rijak hwnwi yang outside o phai tongkha ta. Hwnkhe yar khe yang bisingo no habwi bo chicken pai tongo. Hwnkhe chicken pai khe tera nok thangsinai do nok malaiyano. Mwnai bwsa. Iko nwng. Mokhai kaka ni bwsajwk mwnai. Bwsajwk, bwsajwk mwnai. Ani mwnai ta. Yaring si mwnai hwnkhe ba. Tamsa. Vlogger, vlogger. Tamsa. Juice. Okay. Yang vlogger. Mo wngkha da. Mo wngkha left na apple na. Wngkha. Wngkha belda. Belia. Teng bai. Tam dom dom kano kakan kri da. Tabuk thang na karen. Kan thangjak. Famous tongo. Yarsong phaimani kan thangjak. Andro gundra. Age je phaimani balokha. Pura 3-4 years hai rok wngkha oro sobaiya yarsong oro. Tin sobaio. Phai thanda khe mankha. Pura. Thanda khai. Ta side pal. Thokali yarmo. Pura unique. Yar khai pumo. Kaki khaina. Pudina tongo. Pudina tongo. Pudina gana. Teng tongo. Dai tam tong. Lebu. Oh, makhe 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 tam nok rila. O sogwi jak, ajin phaima jaga. Phakire, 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 phakire. Phakek, phakek, phakek. Mobile, mobile, mobile. Ika, ika. Bingo. War, war no. Em phari. Mani ke? Ma, Kok rok mai khona ta. Kisa. Mung sakala manai? Mung saka di. Saimaya kota. Saban sol. Le dada hintu. Papam bari kahama mane pesa. Karon kwrwi hinwi. Bel lagani kisa. Guri guri gana ta. Selo yarsa pheno kansi kwrwi. Tamnani ang yarsong oro phaijakya do. Norok believe khaiglak nok khana ka wansakano. Tamni hwnkhe ang oro phaiya. 4 years, 3 years le kakha. Je ang agi o wngko phaimani ta balokha. 3 years, 3, 4 wngkha na, 4 years complete wngkha na. Hwnkhe yango tongo baisong nok, o tamsong bai, bimung tamsong mo? Guru. Bai guru nok oro khaido. Hwnkhe yango to yarsong nok, bong norok go ba muitu mano agi o jaga chwng thwnglai mani. Thwnglaiya, phaiwi berai mani rok ta, cherai bwsa da chwng thwng. Abo le kaisa tour khe ma rwsinai. So, hwnkhe phunukgana yang para khna digi rok se ma phunuk khna, khna digi se ma phunuk sinai. O, yang para rok. O, yang digi kaisa nung phunukgana do. O, oro kaisa speech gotamani kheto oro kotorma ta, oro ground kotorma tongo. Hwnkhe oro no sarigo agi rok wngkha jang cricket rok thwngbo football rok. Tabuk hwnkhe kunu football rok thwngna kwrwi. So tabuk sairik ni yar ta time bwswk bai tong? Naigila? Oh, 6 kana kha. 6ta bajina khe 4 minute pho. Hwnkhe yang to kok se busy yar to. Hwnkhe bergena. Nang phunukgana do oroni o jaga ni jaga no phunukgana kaham mang tong mane pura kotorma. Hindi biyang biyang thangnai. Biyang biyang beraina. Ha tongthokya. Pa tam sabo. Mo tam la. Keto. O tetrok sijak. Mo nong da. Yar song sei ko. Ko mal ke bong dol bai. Payo mo se. O yar mo se naithok la. Omo nokni Bluetooth bwsala. O ah. O agini o Bluetooth mani. Hai tong khula sa. Omo hwnkhe Labrador. Oh. Mane ko, mane ambai cross. Oh, chal chal. Oi. Bini mung Bluetooth ko. Manglakha, tamni hwnkhe sarik wngthangkha belai. Hwnkhe sariko khwna se ma phunuk sinai, khwna bono phunukgana do. O jaga o yarsong oro o 2 days vlog ma khaisinai ang. Tini khe tini salsa, tini salsa liya, tini to dibo sarik jini start khe vlog. Tini kisa phunugwi khwna bono phunukgana, khwna hwnkhe o bongni je para kisa gurigana, yarsong para guri phunuknai, tei ma songno phunukgana, ma song to nogo se kwrwi ang phaimani. Yar ma bos thang sakha mano? Ang para dong kaisa tabo tini pun bwtharok. O, pun ayang kaisa o para o invitation manjak ta ama hwnkhe thangjak bo. Bluetooth, ha? Nai video sai man na. Bluetooth. Bluetooth. Kemokha bini bung khe Bluetooth. Omo Jingaru se. Omo Jingaru. O, mke bono Bluetooth, kemo se Bluetooth na? Jingaru. Mo Jingaru. Bluetooth. Bluetooth. Bingo. Bluetooth, Jingaru, uku tamo? Bingo. Bingo. Bingo chips. Iko, bini mung Bingo pho. Oklai cross, Labrador cross mo. Mo to sla sla de bwrwi ya. Bwrwi, bwrwi, bwrwi. Bwrwi mo khai? Sla. Mo sla. Oh. Oi ko, bono kaina ni bagwi bwrwi da, wngko sla tong nai bai to. Cross, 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 hybrid, Bingo no. Hybrid, hybrid. Hybrid pho mono kaina ni. The next day. And good morning everyone. So nono haino hai ani vlog tei slam sokphio. So tini wngkha next day. Hwnkhe miya to nokno phunukha tei phunukbo manliya aswk tamni khe sarik wngthangkha. Hwnkhe tabuk hwnkhe tabuk phungni 8ta baji tongo, 8ta no. Hwnkhe ko phungo bachaui kisa weather rok nainai manta baira ongkhorwi iko mokhai yarsongni swi. Bini mungno tamo wngkha saimaliya miya yarsong box thangsu. Hwnkhe oro twi hai tongo do, iko yang yar, wngko tokno bini ada di tongo ta, iko tok magni. Tamo tokmo comment khe sapai do, ang no saliya norokno comment. box thangwi motok ni mung tamo sabai di. Jotono saimano to, bas to saimano, bas thaimaya phano wngnai. Oro mangwi tongo. Hwnkhe o bisingo wngkha khe wngkha hapthangkha. O bisingo khai bini tok bwtwi tongphu. O tokni ek tongo ta bisingo. Iko. Agi o phaiphuru khe mo tok kwrwi do, tabuk khai tongkha. Tamoni hwnkhe 4 years tongmani nai bwswk, 1 years bwswk tong, sai phaikha hwnkhe 2 months bwswk tong. Hwnkhe 4 years naigadi bwswk balokha hwnkhe ba wngkha ta. Ko bisingo, o bisingo tongo. So hwnkhe nwng phunuknani do teibo tini to market vlog wngsinai. Iko oro khe twi ri tongo. Twi ahai khe ma rio. Twi ri tongo ta. Yar twi rio. Hwnkhe mo khai tokni ada. Phunuknani do nongno tokni ada bo. Yano rio jotono tokni ada rok bo. Iko. Bo thanai bai? Bai. Ang kwchang musumani, tei hingkamu German Shepherd. Thanai na moni da? Ang German Shepherd protein musumani. Engko protein po. Oh, breeding khai buja hamun sa. Bird care ni. Chao. Motom ble bahai bahai se motom tomo. Dai motom mo. Sari kong kang kai sal thanda wng tong pura. Agi bono je agi ang phaimani do yarsong oro. Balokha bongora ang miya bo saka. So, nani phung ai se. Sat rok sumjak ya, sat le sung tongkha. Balokha, like, summer season o mang sokpai o ang, tei hai sita. Bongora phainang khe summer season ya khe sokpai ya, amtwi hai ta. Iko, okhai. Oh, hori, ani hamya, bo tei bujiya hamya. Ramani, ramani. Pura bekreng se kutu tun tong. Hai da na manai. Mo khe kakani, mo khe kakani bwsajwk ta manai. Tam, nwng tam nwng manai? Tam nwng? Kaka, kaka. Kaka? Dud. Dud. Hwnkhe tini ni vlog bo same, tini khai miya to sarik wng thangkha, ber manliya, tini khai beri phunuknai nongno. Tei same yarsongor do phunuknai nang, same je bong nogo wngkoro berajak, o wngko tamani, o furniture o berajak. Iko same same phunuknai tabuk do, but ang swk otikele vlog aswk khai manglak tamni kai sadles rok no naisi. Tei phung aise thanda tongkha, adi borok khe onek tongo. Hwnkhe tok rok nong tok kisa phunuknai nainai do. Iko. Tamo nwng mwnai, tamo nwng? Tamo nwng saka di? Dud nwngo? Bor thang beng berai. Tam sabo? Oh, ani gamsa keng tong. Doi khena? Oh. Bai doi khena po. Oh, mami se khena po. Oh, mai, mai. Engko. Kaki. Nari, juta kotor kotor kao. Mani no onsak ba. Juta kotor kotor kao ini. Chera tei no juta kotor hanjago. Ko ri. Miya o je chum phaimani ang. Ti ko som ri gana. Kaki, ko surf rok oro nung nabla. Chom ri gana. Yang ko khai, ang khai yang ri sunai tongo. Yang khai ko mai khuri jang na tongo. Seng sesung tamui rok sanga si dobo. Bai nung da musong? Baba songo, ang songo. Mami ko masa thake. Kaki, kaki rok masa thake bo ko. Tini ni chamung phunukgana, swkang muri rok sui paikha ang. Au. Ri chom ri no, moto norok nugwi mankha na, tamo boyongo. Ri suna nang, ri suna nang tamo bisini, tamo nang, norok jang sai mano. Chwla rok hwnkhe hai kheno kaham ma khaio. Bwrwi rok, bwrwi rok nahajakya phuru khe hai kheno samung ma khaio, tamni hwnkhe. Seng seng no video khainani seng seng no khul khul se nai tongsu. Tabuk khe mo kol, kolo, kol sebwi twi nawi ko ri suano. Tabuk khai ri som rikha. Tei ang phone brush khai phikha do nok. Brush khai korok thai hindi. So tabuk mai chaina gana. Tamo bo song saimaya but chaini. Eko yar songni do ang mal khai gujago. Eko yar songor ta, nai ora jokai tebo bekereng gujago. Yar songo jaga bo kaki aske mui songo rongo. Bini mui thok sugo pura. Ya, kakini, mane, kakini ta, kakini mui ma thogo bo songmani. Mui to kothok nai. Chaina gana. Phaidi. Yar. Phaidi ba. 10 hagar ko. Gang tamjak, mo copyright phaisinai, omo phai mo music phaiglak. Ko. Tini ni mui rok chamung rok ta. Kakini mui to thogo no. Kakini mui. Bo. Yang phaidi, yang phaidi. Mai chaina gana, so, hwnkhe malain. Nwng. Mo tamo? Phone tok risibo. Tabuk hwnkhe mairok chabaikha diborni, tabuk diborni 12ta bai tongo, 12ta lai tongkha. Then tabuk hwnkhe yar songoro phaikha hwnkhe ba thaichuk chaiwi tei kiphil si hi. Hwnkhe thaichuk chana bagwi tabuk chwng thaichuk khangna yaklaio bai, baisong bai. Bai mo nung tamo thang nong da? Hello. Kotorma ble, kotorma. Hello. Wow. Beautiful. Are sam kotor khaga. Aboni khagda ang ta sen bagwi soiga. Ha? Jakalai khe ani bokhorok saka nuklainai. Eko. Wa ko wa. Ba, bo rang, bo. Bo rang na, bo. Ma, sita suka. Tuk je ko phungai mani. Ang ko si ma hama mo suje ko brush ma khaijak. Mang suje ko ang. Ai, ang di horsi brush khaidi. Buji yar, tini khe khatas khaka brush ma khaijak ang. Mwkhang suje ko. Phungai mani. Norok bo da amtro wng. Amtro tangni do abo, abo amtwi ma chaya, mwkhang, mwkhang suya, borok simi, eko. Eko, eko. Mole big, big size, big mango. Kom suka, kom di mas nari. Pura pekhajak. Sak bo kosom khe tebo. Kom di, kom di phai tebo pek se tongkha ta mijili. Khane de. Tongo, tongo. Ko. Joma khaisa. Bai ni mai sakha? Tamo sakha? Omo to skubur. Koi thaka. So, hwnkhe thaichuk chagana. Tak thaichuk khabaikha hwnkhe thaichuk chanai. Vlog khai tong bai. Ei agi o nogo do, iko o nog nugwi mankha ang oro agi reels khaio. Agi phaiphuru mono aphuru mono aswk aphuru mane pai phano mai rok tola rok ni kota, o jaga o ang agi vlog khaio. Vlog pho, sorry, aphuru ang vlog khaio do 2022 rogo, 22, 21 wngkha na, 2020, 2021 o. Hwnkhe o jaga o ang 2020, 21 wngkha, 2021 ta. O jaga o ang video khaio reels. Tei moto baisongno. Hwnkhe baini phunukgano do. Thaichuk bangmani ba kwbangma bwthai. Boni. Oh, iko, oh, iko. Oro bo. Iko. Yang bo thaichuk. Yang bo thaichuk. Oro bo thaichuk. Oro bo thaichuk mangsi. Nok guri o thaichuk. Chini yang khai mongya rok thaichuk mas maya. Oro bo thaichuk bwthai bangmani. Pa, pa, pa. Bwswk chai khinani. Iko. Iko oro bo tongo, iko. Thaichuk. Oro bo tongo, bwthai kwbangma. Yang khaklai jang jak, jang nang jak, yarsong. Khaklai tong. Oh God. Ma wngkha. Kolomani. Tei thaichuk to ang go DJR ni thaichuk duibar chakha. Puila o hwnkhe o ani nephew ni birthday ni dino chao jang diboro ang Telemora ni kiphilwi, Telemora ni kiphilwi kangwi no aphuru chwng chakha ta. Wngkha. Tamnani, thaichuk mwkhwi slamjak ta. Hwnkhe next hwnkha hwnkhe tabuk hwnkhe yar bai songo, yar song bai chasini hwnkhe duibar chakha ta. DCR thaichuk. Thaichuk mwkhwi slam bai, thaichuk mwkhwi. Ama ang thaichuk ma khe thokjago, mwkhwi hwnkhe ang yong si yong. Mwkhwi hwnkhe tamo sanai tei, aswk khe thokjago. Khwi bo nangmani mwkhwi ni, mwkhwi o khwi ri toni kha hwnkhe ang khwi nangnai. Mwkhwi thokjago. Tei tini bo tangnai khwtwi kwrwi phai tongso. Hwnkhe chanai, so naitongdi, phunukgano. Tabuk mwkhwi chapai khe se, mwkhwi chakai to kolomnai, mwkhwi chai kolom kha hwnkhe, aphuru khe tubu sinai ta. Iko mwkhwi lesu buphang. Mo lesu buphang iko thwi tong. Tiyo kwlai thangkha. Tiyo kwlai thangkha la. Tigana, tigana ma tiklai ta. Ko. Cholo, cholo, ang nawan. Aste. Aste. Aste baba, aste. O kotorma kaisa khak sidi. Khak di. Nangla, nangla, ya, nangla, nang ya. Mon, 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 bwsa kheno sa. Mon sa sabai glak. Ang kaki nang. Babi lakha. Pa, oro bwsana sa? Au tho. Wngkla sa, bang le. Gayong kwchak kwchak se khoya kwchak kwrwi kha. Oh. Naidi ko gayong kwchak jat. Nang nukha mo goyam. Naidi belai bwlwi guava ni je bini leaves amo bo ko. Tamani brown color. Khoiri kwchak. Nainani khoiri kwchak pho ko. Ko, mo goyam, goyam do, goyam kwchak jati ko. Bwthai kwrwi. Bwrwi khai chak ma khamata. Buphang. Mang kha tini, mang kha. Tini khe tang sinai. Tini khe tini. Nwng bo twi bor tlangnai. Ya, tang, ya, kongla, kongla, kongla. Bari bising. Chura oi tongkha. Vlog khai tlang jao, ulo nai tongna bagwi. Khatang kang khe nang no. Video to. Ni news black list mane. Thajak. Masang yok kai. Ito na khe tola khe gamsa kanjak. Kok bok thang khai. Mane vlog khai pore kok mano do. Vlog video ke char kheno kok te kok se phai thong. Tamo jani ang tapon je vlog khaina nervous hingo. Asa balok thangkha. Tamo hingo koi badi mane bwkha pura clear wngya. Vlog khaikha hwnkhe. Bwkha raya kho. Mane tamo jani habo kaisa bo kaisa o. Khwna hwnkhe tini to yarsongo tongsinai, hwnkhe khwna phungo hwnkhe para thangsinai ani para o Mungia o ta. Hwnkhe thai swkang thaichuk rok chalangna hinwi chwng wngkha. Khuk tongo bai ko. Thai swkang thaichuk chalangna hinwi phaikha ba, bo thaichuk rok hwnkhe mane obab kwrwi thaichuk rok hwnkhe haino kwbang kwbang tongo. Agi tei bang pho taklai kom se thaio. Hwnkhe last year rok hwnkhe kwbang kwbang thaikha, this year khai thaichuk kom thaikha hai dambai na. Hwnkhe to phaikha ba thaichuk khe chai thangna hinwi khaklaikha ta. Godo norok sai mansi rok kolai kolai kok bai khe mwnai no atang atang hwngo. Atang. Atang hwno. Abo khe chwla no hwngo. Chwla no atang, bwrwi no hwnkhe abang. Abang. Bwrwi no khe abang, chwla no khe atang hwno. Chwng khe mwnai khe mwnai. Atang abang hwnta. Je koloi koloi nai tongnai rok. Mane je koloi video nai tong hwnkhe sabai do. Sasa. Tong jaya tong sa kol koloi sai tong ba. Mwkhwi slam swkang no tang tongkha. Wak wak khuisuka. Tai ko slam puk sai mangalkha. Musuri asai tongo. Yogo. Sao. Sopanya bwswk. Sopanya bwswk chati sika. Tang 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 miya ba tang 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 miya ba. Tere lepso. Pia pia ni pia ta pia ta khu khu khai. Didi thas khai na sabkhe thogo. Rikha rikha. Nangla. Nang yang kha ini kha ulo sai. Sapi yang thogya. Tobang tobang bachai phaikha. Ai tini bwswi sosa ai abo. Ubai soka. Kisuk twi phele go to. Kaka. Mama sotam sumur be ko. Eto, kisuk twi phele. Ma chakla bwrwi kaham thuma thuma bachai phaikha. Biscuit biscuit sari gade. Twi phele thani. Tama sari ya bangka. Haching rok dari di. Ako sapai di. Sapai gi abo le ang. Yalum kisa kata. Abo no hake sa abo kata. Ma ma lan ka. Moso guri bai chakha sa, sa tu ra kala. Ungku sa tu ang khai moso kwthwi. Ri ri kiri chak kisa kisa tu. Bohok ri ojai tong lai de moso guri. Lagao. Ta ta khuri. Ma, ta sa de ang sa khurnai. Oh, am am ti am dem truk tong phu. Jai ang ke ya long boro. Ta de. Iko final. Tang sinai. Tabuk hwnkhe iko chana hwnwi achuk laikha thaisuk mwkhwi aswk khe chana muchung kha ang thaisuk mwkhwi hwnkhe iko abo khe ma masong phaikha tei ani yar bai kaka kaki mwnai chwng jotono tongo hwnkhe iko kok sa salai khe chalaikha ta yang khe video khaijak yar nervous wngjak tongo iko o bising bising no chamung rok bo sek chalaio ma rwng lai suka ang khe gamsa kanjak nai gede gamsa rok kanwi. Masa phung rogo ba nogo tam no ba hani gamsa kan tongkha ta. Bo phaimani sa kuphung si paisu. Kota bo kuphung pai kha thum. Hari yang buma bo kuphung pai kha thum. Mas ki basu. Tutu dei. Kakin thok thok ka. Kakale? Thoka soba snam ka obo. Chwng jotono pal. Eko baini bisi yak tongo oro, yang eko obo kwnwi. Tei yar bo tongo. Tongo sino don thogo se bli yar. Ha? Moso kom wngkha kisa sini bangkha. Mukhwi bai aswk moso bangma hamya. Yang buda wngkor thai hwnkhe tei bwrwi nung yang khe khulna thongo sa. Kongrai wngnai. Nai bwrwi bangmani. Tamo hai rok khulak lai hai da. Tam sai maliya. Sawo. Sari. Chwng da jata. Twi tukuna da no. Bwtwi bangkha. Yar bai yar. Thaisuk mwkhwi rok swlambwi chalai baikha, hwnkhe tabuk hwnkhe ko rest khe tonglaikha. Oro hwnkhe o ko pisong phaiwi kok sai tongo ta ama song bai. O pisong town ni phai bo, omo khai ang o bono sungya hudo moro malai ko. Hwnkhe mo pisong town ni phaio, sorry, kaki se obo khe do. Hwnkhe o bwskango achukjak naidi kanjak khe pita. Hwnkhe mo tabuk e kurti pink colour chumjak khai kaki. Yang kaka mono o je kwrwi bwsa ni bini babai khe bamjak thwng tonglaio. Kaka bo ma khe bamsugo cherai bwsa, mane cherai bwsa aswk hamjago ta. Abo khe bini baba bini bwsano bamjak ta. Kaka go mane bwsano bamjak. I khum rok kainwi tonglaio. Nugwi onek chajago ang happy wngo tamni hwnkhe aswk din ni pore tini phaimani bagwi. Hema Mali hai. E photo photo banani manai no. Naithok naithok sukha le. Ma, chakla kiting. Ma, khibri rok bo khai. Papa ba Baijanti mala hai sita. Api, api. Nini khatala, api sino. Api ojonong jago. Ai, gomati hai dong jakha no. Ori rok chumjak nungma ba. Nini papa le, nini papa le. Oh, nang mani bahana jwk, ani baba bahana jwk. Api, api, api. Hey, good evening everyone. So, non tei swlam phio ang vlog o tabuk hwnkhe sairik ni 5ta bai tongo, 5ta yar bai teisa ongkhorkha. Guriya. Beraina bagwi. Yar teisa haino sakali. Ha. Yar. Hai. Hwnkhe thangsinai, ang yango helmet carry khaijak. Mati oto helmet. Hwnkhe biyang thanai phunukgano do, biyang go beraijakno phunukgano, nai tongdi, skip ta khaidi. Hindi ya thangsinai. Oh. Post start khe tongani. Start khe tong. Chalo, hwnkhe direct o location thangwi malai sugan do. Bye. Washroom. So iko bwskango swijak Yamaha hinwi. Norok hin tongano, hin tongana, borok sok bai hinwi. Mo wngkha bike showroom. O jaga o bike rok kwbang kwbang tongo do, bike rok manthogo tei scooty, bike jotono manthogo ta. Hwnkhe iko oro kisa ang yar bai haphaima, kisa naina phaimani. Actually yar oro jaga no bo, o jaga part time khaio. O je Yamaha showroom o jaga no bo part time khaio tei yar Teliamura o mo khai. Hwnkhe chwng tak Teliamura phai sok paijak. Hwnkhe Yamaha, o jaga Yamaha brand ni ta jotono bike. Hwnkhe nai tongmani ta bahai hinwi, o logo ang bo molo muchungo scooty rok painani. Hwnkhe bo logo naigana ang mo markhe hamjakha mo colour, mo white bai black ta, mo markhe naithojakha ang Yamaha ni. Chasukha mo naithojaksuka ang scooty rok paikha hwnkhe ang mahaino painai. Tei oino jesa damni phano jesa naithok phano tongthu, taphano mono painai ang. Mane mo naithokjakha ta ang black bai white mix khaijak naithokjakha markhe. Black bai white hwnkhe to bini combination mane chao ta colour naithogo. Hwnkhe norok to saimano ang nono sajak ani colour favorite colour hwnkhe to black and white. Hwnkhe iko naitongmani ta tam tam rok tong hinwi. Hwnkhe nongo tabuk kisa phunukgani do bike rok nai naidi. Ei oro khe saichung se staff yar wngkha ya hwnkhe ba. So hwnkhe nongno phunukha tini ni vlog yar songor phai 2 din vlog khaikha. Hwnkhe norok bahai nangjakha please comment khai sadi. So tini ni vlog aswk nung sinai bisik vlog kolok khaina muchungliya vlog logis thangkha. Hwnkhe norok bai next vlog tei kaham kaham kwrwng khe malai tongo do. Hwnkhe tini ni vlog bahai wngkha no please comment khai sadi. Hwnkhe norok bai next vlog tei kaham kwrwng malai tongo. Tini bagwi aswkno hambai jotono.